Sebab Ar-Rahman nama Allah, tidak boleh dipakai nama Allah ini khusus untuk Allah. Apa arti Ar-Rahman? Lihat, Ar-Rahman hanya dikhususkan untuk Allah semata, tidak diberikan kepada selainnya. Sebagaimana firman Allah, yakni firman-Nya, Qul Allah awidur Rahman, ayyamma tad'u falahul asmaul husna. Katakanlah, serulah Allah atau serulah Ar-Rahman. Ar-Rahman, dengan nama yang mana sahaja kalian seru, dia mempunyai asmaul husna. Berapa asmaul husna? 99. Walillahil asmaul husna fad'u biha. Bagi Allah 99 nama itu asmaul husna, serulah namanya. Yang ini jangan seru ya Abdul Qadir Jalani, jangan seru ya Habib Noh, jangan seru ya Jibril, jangan seru ya apa setan, nama setan apa yang diseru? Fu kanan, fu kiri, apa katanya? Dengan berkat baginda Ali. Bila Ali mengajar ilmu dukun sehingga seru-seru. Jadi kalau kita nak seru ya Allah, ya Rabbi atau ya Rahman, ya itu seruan yang diajar, maka kita bila menyeru dia, dia akan dengar. Tapi kalau kita menyeru Allah kemudian seru selain Allah, Allah akan tolak. Ya, ataupun dia menyeru yang di alam ghaib selain Allah, maka Allah tidak akan terima. Oleh kerana itu, ketiga, dengan sombongnya. Oleh kerana itu, ketika dengan sombongnya, Musailamah Al-Kadzab menyebut dirinya dengan sebutan Rahman Al-Yamamah, maka Allah pun memakaikan padanya pakaian kesombongan, kebohongan dan juga kesombongan ya, dengan membongkarnya, sehingga ia tidak dipanggil melainkan dengan sebutan Musailamah Al-Kadzab. Musailamah si pendusta. Tahu ceritanya? Musailamah ni mengaku sebagai Nabi. Nabi masih hidup, dia mengaku sebagai Nabi. Jadi kata pengikutnya, wahai Musailamah, Nabi dapat wahyu, engkau dapat wahyu. Dia cakap, aku dapat wahyu. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil lahu khurtum tawil. Pengikut dia semua tekan perut ketawa. Apa maksudnya? Tidakkah engkau lihat ashabul fil, yang mana fil, artinya fil ni apa arti fil? Gajah yang ada khurtum tawil, belalai yang panjang. Sepatutnya alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Lagi alam yaj'al kaidahum, dan seterusnya fi tadlil. Tapi Musailamah Al-Kadzab dia dapat wahyu katanya, tapi dia ambil Rasulullah SAW, ujungnya ditambah. Apa dibaca? Apa katanya? Wahyu yang turun kepadanya, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil lahu khurtum tawil. Khurtum tawil artinya yang punya belalai yang panjang. Bila kawan-kawannya ketawa, dia katakan, ini engkau ambil daripada Rasulullah SAW, engkau tambah ujungnya saja. Kemudian masa diserang perang, Rasulullah SAW mana dia lupa. Rasulullah SAW dijadikan oleh Allah SWT tidak lupa. Dia lupa. Patut dia ambil pedangnya, dia ambil selipernya. Selipernya satu seliper dia ambil. Lihat. Kata sahabat-sahabat dia, Muhammad tidak pernah lupa seperti engkau lupa. Maka di sini turun ayat bahawa dia ni Al-Kadzab. Namanya Ar-Rahman Yamamah. Ar-Rahman itu nama Tuhan, Yamamah nama dia. Ar-Rahman itu kan yang pengasih penyayang. Maka turun ayat, dia ni bukan pengasih penyayang, tetapi dia ni Al-Kadzab. Dia mengaku sebagai Nabi sebenarnya. Musailamah mengaku sebagai Nabi, dan dia ingin menarik pengikut-pengikut Nabi Muhammad SAW supaya ikut dia. Tetapi turun ayat mengatakan bahawa dia Al-Kadzab, dan banyak kesilapan-kesilapannya yang menunjukkan dia bukan seorang Nabi. Lihat dalam zaman Rasulullah SAW pun wujud orang yang mengaku Nabi. Apalagi akhir-akhir ni, yang paling popular sekarang mengaku Nabi siapa dia? Muhammad Ahmad Al-Qadiani. Kalau di Malaysia banyak sekarang. Ayapin mengaku Nabi, Kaha mengaku Nabi, Nabi Melayu. Di Indonesia pun banyak lagi ya. Subhanallah. Sampai perempuan di Indonesia mengaku Nabi. Ada Nabi perempuan. Ayat yang turun, yas'alunaka Subhanallah. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Itu ayat turun kepada orang Yahudi. Orang Yahudi mengatakan ada Nabi perempuan. Turun ayat, Nabi mengatakan kepada mereka, tanyakan kepada Yahudi, apakah ada Nabi perempuan, kepada ketua-ketua mereka. Jadi ketua-ketua mereka mengatakan tidak ada Nabi perempuan.
Ya. Jadi kalau ada nabi setelah ini, itu kadzab namanya. Kita katakan al-kadzab. Seterusnya tuan-tuan. Sedangkan Ar-Rahim, Ar-Rahim, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Allah Ta'ala pernah menyebut kata itu untuk selainnya, yakni selain darinya. Di dalam firman Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala menyebutkan, laqad ja'akum rasulun min anfusikum 'azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Raufur rahim tanpa alif lam. Tanpa alif lam. Apa dia? Sesungguhnya telah datang kepadamu seorang rasul dari kamu sendiri. Berat terasa olehnya penderitaanmu. Sangat menginginkan, yakni keimanan dan keselamatan bagimu. Amat belas kasihan, lagi penyayang terhadap orang-orang mukmin. Jadi dikatakan penyayang tadi Rahim. Tapi dalam kitab Tauhid yang ditulis oleh At-Tamimi, Muhammad At-Tamimi, kita tidak dibolehkan menggunakan nama Rahim untuk anak kita. Kita katakan Abdul Rahim, Rahman Rahim. Seperti Munib, Abdul Munib, Karim, Abdul Karim. Tapi orang Melayu tetap menggunakan nama seperti itu kerana kebanyakannya tidak faham. Ini boleh membawa kepada kesyirikan. Kita tidak boleh ambil hak Allah diberikan kepada makhluknya. Kita tidak boleh ambil hak Allah diberikan kepada makhluknya. Ar-Rahim adalah sifat, Ar-Rahman adalah sifat. Sifat ini hanya untuk Allah. Laisa kamitslihi syai', lam yakun lahu kufuwan ahad. Tidak ada yang semisal dengannya dan tidak ada yang sekufu dengannya. Maka kalau kita nak namakan anak kita namakan dengan Abdul Rahim atau Abdul Rahman dan seterusnya. Insya-Allah boleh dipahami. Ini masalah serius ya. Jadi kalau nak beri anak, di antaranya tanyalah kepada orang alim. Kadang-kadang ya saya satu lagi yang nak ingatkan pasal nama ni. Jangan taruh nama anak kita sampai 3-4. Berapa nama Nabi Muhammad? Muhammad. Berapa nama anak Rasulullah SAW? Fatimah. Berapa nama? Ini namanya Muhammad Nur apa-apa sampai 6 namanya. Nanti dipanggilnya Mat sahaja.